Bula vinaka Viti, qo Ili mai na LSVG YouTube channel. Vakabula raraba vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sub tiko mai na channel qo. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara na nomuni veitokoni tiko mai na kena wasei, toqai kei na nomuni vakaraitaka tiko mai na nomuni vakavinavinaka kei na nomuni taleitaka na veividio kece sara sa biu tiko mai. Ena noqu gadreva meu na veivuke ena kena vakaukauwataki tale na noda vosa na kawa iTaukei tabu yani. Au sa nanuma kina meu sa na dau veiwasei tiko yani ena noda vosa vakaviti me baleta e so na dina baleti keda na iTaukei a vunitaki tu, sa vakatakila mai na Kalou. Au vakabauta kau sa vakadinadinataka tale ga ni noda kaukauwa se nona kaukauwa e dua na kawatamata tabu yani e tiko ena nodra vosa. O ira na noda qase, vaka kina o keda na luve i Viti eda bula tiko ena gauna nikua, e kilai ni da susu mai ena lotu. Kau vakabauta ni keda na kila kece tiko e rua na tiki ni Vola Tabu kilai levu oqo, na Joni wase 1 tikina e 1 kei na tikina e 14, ni tukuni tiko kina: Ena ivakatekivu a sa bula ko koya na Vosa, a sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa, a sa qai yaco me bula veimaliwai vakatamata vata kei keda ko koya na Vosa. Oqo e rua na tiki ni Vola Tabu bibi ka vakatakila vei au na Kalou ni dina baleti keda na kawa iTaukei kei Viti e tiko sara ga ena rua na tiki ni Vola Tabu oqo. Na rua na tiki ni Vola Tabu oqo e kena itekivu wale ga ni veika dina sa vakatakila mai na Kalou, a vunitaki tu me baleti keda na kawa iTaukei kei Viti. Au gadreva meu na tekivu ena veiwasei me baleta na nona Yalo Tabu na Kalou, me vaka na veiliutaki ni Yalo Tabu sa mai dolavi kina na veiwasei oqo. Ena vinaka me keda na kila deivaki tiko ni nona Yalo Tabu na Kalou e tiko vei keda kece sara. Na nona Yalo Tabu na Kalou sai koya sara ga na noda icegu ni bula a solia vei keda na Kalou ena gauna a tekivu bulii keda kina. Na isolisoli talei duadua ni Yalo Tabu ni Kalou ki vei keda yadudua taucoko sara oya na noda icegu ni bula. Na icegu ni bula sara ga oqo na vuna e tukuna tiko kina na Kalou ni o keda eda tautauvata kece ka duabau, ka sega ni so e cecere, se so e lolovira, se so e vutuniyau ka so e dravudravua, se so e turaga ka so e tauvanua, se so e vuku ka so e lialia, se so e kaukauwa ka so e malumalumu. Na icegu ni bula sara ga oqo e vakaduavatataki keda ka umani keda vata tiko na luve ni Kalou ena noda bula voli ena vuravura oqo. Na icegu ni bula vata ga e tiko vei au e tiko tale ga vei kemuni. Na icegu ni bula e tiko vei ira na vutuniyau e tiko tale ga vei ira na dravudravua. Na icegu ni bula e tiko vei ira na turaga e tiko tale ga vei ira na tauvanua. Na icegu ni bula e tiko vei ira na kaukauwa e tiko tale ga vei ira na malumalumu. Na icegu ni bula e tiko vei ira na vuku e tiko tale ga vei ira na lialia. Ni na raica e ke ni keda tautauvata kece tiko vakayalo ka sega ni dua e duidui. Na icegu ni bula ga oqo sai koya na isolisoli talei ni Yalo Tabu ni Kalou e a ceguva vakailoloma vei keda na Kalou ena siga e tekivu bulii keda kina. E sega ni tukuni me keda na raici ira sobu kina eso. Oqo e dua tale ga na dina levu a vunitaki tu, se a sega tu beka ni kilai, ia sa vakatakila mai na Kalou baleta ni sa kacivi keda tiko na luve i Viti me keda lesu tale vua na nodra Kalou na noda qase e liu ni bera ni cabeti Viti na lotu vaKarisito. Na gauna eda na raica rawa kina na tikina bibi oqo, sa na qai yaco rawa kina na veilomani dina, veivakaturagataki dina, veirokorokovi dina, baleta eda sa kila tiko ni Yalo Tabu ni Kalou e tiko vei keda, e tiko tale ga vei ira na tacida, vaka tale ga kina vei ira na wekada dui kaikai eda bula vata voli. Ena gauna oqo, baleta na ivakavuvuli lasu e kauta mai na lotu, oya na kena sa mai tekivutaki eso na itutu vakatui se ranadi, tutu vakaravouvou se raluve, se dau tukuni tu dumuria na nona iyatu, na itutu kece oqo e ka ni bula vakavuravura. Ena gauna oqo, baleta na ivakavuvuli lasu e kauta mai na lotu vaKarisito, oya na kena sa mai tekivutaki eso na itutu vakatui se ranadi, tutu vakaravouvou se raluve, se dau tukuni tu dumuria na nona iyatu, na itutu kece oqo e ka ni bula vakavuravura. Oqo e dua na veivakasesevani levu e mai cakava tu vei keda na vu ni ca, me vakavuna kina na noda bula veisei, veivuvutaki, veivakaduiduitaki, kei na veisisivi se o cei e liu, o cei e levu duadua, o cei e kaukauwa duadua, se o cei e vuku taudua. Eda sa mai vakawelei tu yani ena bula vakavuravura na nona vu ni ca ka vakavuna na noda sa malele tani mai na inaki dina ni Kalou ki vei keda. Na iVola Tabu e nodra ivola ni qaravi Kalou na kawa vakatui kece era vakamatanitu tu ena vuravura oqo. Era sa sega ni kila ni ra qarava tiko na vu ni ca ena nodra iVola Tabu. O ira oqo era a vakayagataka na iVola Tabu me ra kabata ka ravuta kina eso na vanua lai yaco kina na vakadavi dra kei na veivakabobulataki vei ira na ibulibuli talei ni Kalou tabeni na tamata, me vakataka a yaco vei Viti. O ira oqo e sega na nodra tikina ena matanitu ni Kalou, vakavo ke ra veivutuni ka biuta tani na nodra itutu ni kawa vakatui, ka wasea na nodra iyau vei ira na dravudravua. Sa kena gauna me keda biuta tani na iVolatabu ka qarava na Kalou vakayalo ka vakaidina me vaka a cakava tu o ira na noda qase e liu ni bera ni yaco yani i Viti na lotu neivunida, na lotu vaKarisito. Ni biuta tani na nomuni iVolatabu ka gole tani mai na lotu vaKarisito ni bera ni yaco yani i Viti na lawa ni qaravi Kalou ena Siga Tabu mai na One World Government. Ni kakua ni okati kemuni ena dua na lotu se mo ni vakabauta ni iVolatabu e vosa ni Kalou. Na taro me keda na taroga oya, ena rawa vakacava ni biuta tu mai na noda Kalou e dua na matalotu kei na ivola ena kauta mai na mate? Qo sa gauna ni nona Yalo Tabu na Kalou. Sa kacivi keda lesu tale tiko na luve i Viti na Kalou me keda lesu vua na nodra Kalou na noda qase e liu, na Kalou nei Eparama kei Aisake. Era sega ni vakayagataka na iVolatabu ka ra sega tale ga ni lotu vaKarisito. E sega tale ni da gole vei na italatala me keda kerea vua me masulaki keda, me soli vei keda na nona Yalo Tabu na Kalou, se me tusanaki keda vua na Kalou. Ni nanuma tiko ni tiko vei keda kece na Yalo Tabu ni Kalou. Eda tekiduru ka tekicuva vua ena masu ena yalodina, dodonu, savasava kei na yalo ramusu. Ena vanua cava ga eda tiko voli kina, ena rogoca vakaidina na Kalou na noda masu. Qo e sega ni cakacaka ni dua ga na siga. Qo e cakacaka ni veisekodi, veiminiti, veiaua, veisiga, ka na totolo sara ni saumi na noda masu kevaka eda taqomaka tiko na savasava ni Kalou se vakatabui tiko na ivalavala ca. Sa kena gauna tale ga me keda kila ni dui vosavosa era vosataka tiko na vakasinaiti ena Yalo Tabu ena lotu vakaPenitiko me ivakatakilakila ni sa tiko vei ira na Yalo Tabu ni Kalou, e sega ni dina. Oqo e dua tale ga na lasu e bucina mai na vu ni ca me keda mai vakalasui ka vakasesei tu kina na luve ni Kalou, me tarovi keda ena noda vakayagataka na noda vosa dina a solia vei keda na Kalou, ko e tiko dina kina na kaukauwa kei na mana ni Kalou. Na ivakadinadina levu ga ni tiko vei keda na Yalo Tabu ni Kalou se sa veiliutaki tiko ena noda bula na Yalo Tabu ni Kalou, oya na noda sa vuataka tiko na vua ni Yalo Tabu, sa i koya na noda dau loloma, dau yalomalua, dau veivakarokorokotaki, dau veikauwaitaki, dau vakarorogo, dau vosota vakadede, vakatabui tiko na ivalavala ca kei na veika vinaka kece sara e a buli keda vaka kina na noda Kalou me keda bulataka tiko ena noda bula e veisiga. Na Kalou e buli keda me keda ucui koya. Kena ibalebale, na ka vinaka kece e vu mai vua na Kalou eda bulataka tiko ena noda bula, sa na dau tukuni keda tiko ena veisiga kece sara. Ena daumaka me keda na dau nanuma tiko ni noda icegu ni bula sa i koya sara ga oqo na isolisoli talei duadua ni Yalo Tabu ni Kalou vei keda yadudua kece sara. Na icegu ni bula se na Yalo Tabu ni Kalou oqo e bula tiko e lomada ka solia tiko na kaukauwa se na mana ena vosa eda vosataka. Koya oqo e tukuni kina ni yagoda e nona vale tabu na Kalou. Ni keda na vakaliuca, vakamareqeta, vakarokorokotaka na icegu ni noda bula sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou ko solia tiko na mana kei na kaukauwa ena noda vosa, ena qai yaco kina na bula veilomani kei na bula veisaututaki dina vakalou. Au kerea saka nomuni veivosoti ke rogo ca noqu vosa vakaviti. Me nona duadua na Kalou na rokovi kei na cecere. Ni kauta vua nomuni lomatarotaro ena masu vutugu. Vinaka saka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Au sa na cava toka eke, ke dua nomuni vakatataro ni qai biuta mai na nomuni comment. Me yacova na gauna ka tarava, ni vakacegu toka mada.